Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seeku Biyaye, ŋa i la banke kawnu moo le, ŋa i fahaamu le fanaŋ. Ŋa jamaanoo dunkeelu kontoŋ. Ŋa Seeku Jaasoŋ Tuure la jamaa moolu kontoŋ. Ŋa n na kaliifoo kontoŋ, meŋ keta Seeku Saadibu ti. Hani bii m muruuta naŋ n niŋ ali ye kacaa Seeku Jaasoŋ Tuure la palaasoo keeɲaa la. M muruuta naŋ, Ala ye londindiŋo meŋ karafa m ma jee, ŋa meŋ muta keebaa kendoolu la, ŋa meŋ moyi lonnaa kendoolu la kacaa kono, aniŋ Ala la joŋ kendoolu la bankeelu to, ka wo kumoo doolu taa ka i sayi n kaŋ. Baawo ɲiŋ duniyaa ka sayi ɲoo noo kaŋ ne. Wo le ye a tinna hadamadiŋo faŋo niŋ a be taama la, a sindoo ka bula sindoo nooma. Siŋolu buka tembe ka taa ɲoo la. Niŋ i ye a je a ye wo ke, siŋolu ka tara ɲoo nooma ɲaamiŋ, hadamadiŋolu la kuwolu fanaŋ ka tara wo le ɲaama. Ala mu mansa baa le ti, Ala mu mansa fondinsiree le ti, waliyoolu la kuwolu i kabakuyaata baake. Wo kabakuyaa, Ala ye buuɲaa meŋ dii hadamadiŋo la, wo hadamadiŋyaa buuɲaa kamma la, a naata muru, a ye neemoo dii a la, neemoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ a dii daafeŋ na. A ye londoo dii a la, a maŋ meŋ dii daafeŋ doo la. Malaayikoolu be Ala bulu le, i semboo warata, i ko londikeelaalu ye a fo ɲaameŋ. Hadamadiŋ kiliŋ, a la jinna kiliŋ na semboo mu hadamadiŋ 70 le ti. Jinna kiliŋo, a la semboo be kaaɲandiŋ, hadamadiŋo ye a konti ke kanaŋ sembe maali moo 70, jinna kiliŋ na semboo niŋ wo le kaaɲanta. Yoo, kudaamu kiliŋ fanaŋ na semboo, a be kaaɲandiŋ jinna 70 la semboo le la. Yoo, wo kudaamu 70, malaayika kiliŋ na semboo be kaaɲandiŋ kudaamu 70 la semboo le la. Niŋ i ye ɲinnu bee kafu ɲoo ma, i bi taa tara la ko malaayika doolu fanaŋ bi jee, mennu ye a loŋ ko wolu la semboo fanaŋ tambita ɲiŋ malaayika 70 la semboo la. Wolu la semboo dandulaa, Mansa Tallaa dammaa le ye a loŋ. Bari ɲiŋ kurupu saboo meŋ ŋa a fo teŋ, wo le be kaaɲandiŋ Ala faŋo na mankutoo la. I ka wo le fo sifaatullaahi. A be kaaɲandiŋ 21 ne ma, worowula sillaa saba. Ala ye malaayikoolu soto, a ye jinnoolu soto, bari a ye hadamadiŋolu taa ka i suwandi, ka londoo dii i la, ka buuɲaa dii a la, i ka tii saŋo niŋ bankoo teema, i ka tara seetaanoolu kanta la puru i kana tambi alikaaba kunto. Wolu maŋ ke malaayikoo ti, hadamadiŋolu le mu i ti. Ala ye wo buuɲaa taa, a ye a dii hadamadiŋo la. Woto, wo ye a ɲitandi ko moo ye feŋ feŋ soto, Ala si a ke noo hadamadiŋo ye le. Ala la buuɲaa kuu wo buuɲaa kuu, a si a ke noo hadamadiŋo ye le. Yoo, hadamadiŋo mennu ye a loŋ ko i ka alikaaba kanta, baa alikaaba be ntolu fee bankoo kaŋ jaŋ ne, wolu la dookuwo te feŋ ti, a la dookuwo maŋ ke feŋ ti fo ka alikaaba kanta puru seetaanoolu kana sutiyaa jee la. Yoo, Ala maŋ fo kantarilaalu la, i ko Ala ye a fo ɲaamiŋ, a la soojaroolu siyaata le, ŋa mennu loŋ aniŋ maŋ mennu loŋ, ŋa mennu je noo aniŋ maŋ mennu je noo. Yoo, Seeku Jaasoŋ Tuure taata fo a futata Anaaf. Wo mankutoo duŋ, Ala ye a dii moo meŋ na moolu kono, wolu ka Mansa Tallaa faŋo na mankutoo le taa. Mansa Tallaa la mankutoo mu muŋ ne ti? Wo le mu Kariimu ti. A futata jee le. A naata bo wo to, A naata futa palaasoo to, palaasoo meŋ ye a loŋ ko palaasoolu bee dandulaa hadamadiŋo la sooroo to Muhammad sallallahu alaihi wasallam koolaa, wo palaasoolu dandulaa moo kiliŋ, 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 kiliŋ le ka futa jee, a be wo le to. Moolu taata jee le, ye a tara jee, a be, ate le mu ɲaatonkoo ti jee, ate le mu gaa ti jee, anduŋ a dammaa le be jee fanaŋ. Wo dinkiraa ye too soto le. Bari a maŋ ke, a maŋ ɲiiɲaa puru ka wo too fo forumoo kono. Niŋ nte niŋ m be jee too fo la le, a be looriŋ daameŋ, a be kantaroo la jee, a dammaa le be jee. Yoo, niŋ moo taata fo a keta Anaaf soto, Anaaf fanaŋ mu too le ti meŋ ye a loŋ ko a be Mansa Tallaa la mankutoo doolu le kono. Wo mankutoo le mu mankutoo bee fisamantee ti, Seek Jaasoŋ Tuure ye wo soto le. Woto a te ke la noo soosooroo ti mennu be ɲiŋ kuwolu kalama, ka balaŋ noo ɲiŋ bundaa la, walla ka sikoo soto jee. Kabiriŋ Ala ye waliyolu so, wo wali kurukoolu bi jee le, mennu ye a loŋ ko i ka Alikaaba le kanta, wo le mu i la dookuwo ti. Yoo, a naata wali doolu fanaŋ so kuu la, meŋ warata wo fanaŋ ti. A naata doolu so kuwolu fanaŋ dandulaa la, i ko Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, suukuulaalaa ye a mankutu ɲaameŋ, a naata futa palaasoo to, fulaakoo be ate le bulu. Haa, Kiilaa futata dulaa to, annabiyommoo te jee, daafeŋ te jee, wo daafeŋolu niŋ annabiyommoolu niŋ malaayikoolu, kabiriŋ a bee kono fo ka finti wolu kono, ka taa palaasi to, ate le mu fulaakoo be ate le bulu. Yoo, Ala naata moo meŋ so, a ye wo bundaalu bee taama ka i bee kuntu ka futa fo Mansa Tallaa la fondinsireyaa dinkiraa to, woto wo mu soori baa le ti. Moo wo moo ye yaaka wo la, i ye yaaka Kiilaa le la, i te fili la. Baawo ŋa a muta naa londikeelaa baa bulu meŋ ye a loŋ ko a la londoo sikoo te jee, a ye miŋ londoo la fankaasoo to, aniŋ Ala ɲaasilaŋo fankaasoo, aniŋ daaji ka ɲummaa fankaasoo, wo le mu Umar bunu Jaŋ ti. A ye mankutoo meŋ fo Jaasoŋ na kuwo to, ŋa a moyi le, a ye a tafsiir le ka a sutiyandi, bari a naata kuma bankee le kaccaalaalu ye meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ fo kaseetoo to meŋ tambita wo la. Umar bunu Jeŋ, niŋ moo silanta Ala la, a ye londoo soto, barakoo ka tara a la kumoo to le. Londikeelaalu siyaata, bari ate diyaamuta daa wo daa kumoo ka baŋ ne. Haa, a la kumoo niŋ lonnaa la kuma te kiliŋ ti, a la diyaamuɲaa aniŋ lonnaa la diyaamuɲaa te kiliŋ ti. Woto niŋ barakoo be moo la kuwo to doroŋ, i si a loŋ ko Ala ye niitiyo le mu, i si a loŋ ko fanaŋ a maŋ ke moo kenseŋo ti. Niŋ n ko a maŋ ke moo kenseŋo ti, wo le mu ko a maŋ tara fuufalati moolu kono, a be moo kendoolu le kono. Wo ye meŋ banke, a ko, kabiriŋ a ye Seek Jaasoŋ Tuure tara siiriŋ Jaarasoma, corporation la bundaa to, moolu ka a waliŋ, ate maŋ futa a ma de. A ɲaa ye a je, moolu ye feŋ feŋ dii a la, niŋ a maarii ye a koo dii, a ka wo feŋo sika le, ate fanaŋ ka a dii doo la. A ye a je a be siiriŋ bankoo to, a ye fammajiyo miŋ je a la, niŋ a tarata ko i maŋ, a ye a moyi la, a moyi la nuŋ, ka a fo wolu moo si tara duniyaa meŋ ŋa ɲiŋ daajikoo soto, Rasuul sallallahu alaihi wasallam la daajikoo taa ka a kafu ɲoo ma, ka baara a la, a ko wo luŋ a kawandita baake. A ko wo luŋ ne mu luŋ foloo ti a ɲaa ye Seek Jaasoŋ Tuure je. Woto, moo meŋ taata fo i ka a fo ko Kiilaa la daajikoo, a ye a bee taa le, a ye a baŋ. Niŋ wo ye yaamaroo ke feŋ na, moo maŋ ɲaŋ na sika la wo to. A maŋ daa sariyaŋo to daajikoo meŋ waaliita Kiilaa la daajikoo la. Bari nte wo nemunaa je, nemunaa moyi, ka a fo ko Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, Jaasoŋ ye feŋ ne tu jee a la daajikoolu to, aniŋ a la maaɲaalu to. Kiilaa te kamfaa la moo kamma, Jaasoŋ te kamfaa la moo kamma, Kiilaa si hiina moolu bee la, Jaasoŋ ka hina moolu bee la le, aniŋ daafeŋ koteŋolu, aniŋ Kiilaa ka hina daafeŋolu bee la le, hadamadiŋ kundaa aniŋ beyaŋ kundaa. Anduŋ, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a ye moo bee le kaaɲandi fanaŋ, musu kundaa, kee kundaa, dindiŋ kundaa, kuurantoo kundaa, kendebaato kundaa, a ye a bee le kaaɲandi. Woto niŋ n ŋa wo je a ye kuu ke, n si laa a la ko wo mu Ala la sooroo le ti. Niŋ n ŋa wo je a ye kuu fo, n si laa a la ko wo mu Ala la fooroo le ti. Woto m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la, Seeku Biyayi, aniŋ kurupoo moo kendoo diyaamulaalu, bankeelaalu, Seeku Laasana Jaabi, Faamata Kumalako, i fanaŋ si banke, Seeku Jaane ɲolu, ka taa ke Marsas Kamara ɲolu, moo koteŋolu ka samma mennu be Dakaaru, n ŋa doolu loŋ, n maŋ doolu toolu loŋ, ali si banke naati forumoo kono, ali si bankeelu naati mennu tambita mooroo la kuwolu to, hani bii a ye lafaa londoo la. Ɲiŋ palaasi fuloo meŋ ka a fo ali ye, Kiilaa, Jaasoŋ futata daameŋ fo ye anaafuyaa dii a la. Wo mankutoo ɲiŋ, n maŋ moo je foloo meŋ ka futa noo wo to, Ala te wo tayituloo dii la moo la, a ye a tara wo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko moolu si sikoo soto a la kuwo to. Kabiriŋ a ye wo soto doroŋ, a ye Ala la mankutoo bee kafu ɲoo ma jee le, a ye a baŋ. Ala la mankutoo duŋ, wo le mu Kiilaa mankutoo ti. Kiilaa mankutoo, wo le mu Alkuraanoo mankutoo ti. Woto m be a fo la ali ye, biriŋ a bota wo to, a naata futa daameŋ, wo le mu danduu ti, dandulaa to, hadamadiŋyaa to, karaama meŋ Ala ka a dii waliyolu la, ko Uwaysil Karni ɲolu be ɲaameŋ, wo palaasoo Moori Keebaa biriŋ futalaalu futata jee, i ye a tara ate le mu jee, ate le ka jee gaadi, ate le ka i tambindi, i ye futa wo dinkiraa to. Wo dinkiraa fanaŋ ye too le soto. Bari hadamadiŋyaa keeɲaa kamma, m be daŋ na jaŋ ne, m be a fo la ali ye ko, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تفسيرا على بركة. وسلم تسليما كثيرا.